Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pertama-tama, marilah sama-sama geutanyoe memanjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geubri keuseuhatan, keuseumpatan, serta keulonggoran watée dan langkah keupada geutanyoe mandum-mandum, khusus jih masyarakat Desa Geudong Alue, seuhingga bak malam nyang sangat mulia nyoe geutanyoe ka dapat neubeurhadir bak teumpat nyoe deungon maksud dan tujuan adalah nak deungoe dakwah Islamiah dalam rangka menyambut hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus acara dakwah bak malam nyoe. Dan hana tuwoe cit, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe hantarkan keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba umatnya dari alam jahiliyah keu alam Islamiah, dari alam keubodohan keu alam nyang beurilmu peungeutahuan, serta dari alam gelap gulita keu alam nyang terang menerang, seperti yang telah dirasakan oleh umatnya di saat sekarang ini. Saleuem takzim peuhormatan lôn tuan, utama keupada Teungku Imum Gampông Geudong Alue. Saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada Peutuha Peuet Gampông Geudong Alue beserta jajarannya. Saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada Peutuha Lapan Gampông Geudong Alue beserta anggotanya. Selanjutnya, saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada peudua duson, man lhée boh duson nyang na di Gampông Geudong Alue beserta kasi dan kaur. Selanjutnya, saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada para Bapak Muspika Kota Juang nyang ka beurhadir. Saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada anggota DPRK Kabupaten Bireuen nyang ka beurhadir. Selanjutnya, saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada Ketua Pemuda Gampông Geudong Alue beserta jajarannya. Selanjutnya, saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada guru-guru pimpinan balai pengajian nyang na di Gampông Geudong Alue. Selanjutnya, saleuem takzim peuhormatan lôn tuan keupada Babinsa dan Babin Kamtibmas Gampông Geudong Alue. Alhamdulillah, izin sejenak, lôn ingin sampaikan beberapa kata sambutan mantong nyoe untuk peulengkap acara ibarat jih. Jadi, lôn sebagai keuchik Gampông Geudong Alue, alhamdulillah, merasa bangga dengan kegiatan yang talakukan, yaitu Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh talaksanakan bak tanggal 20 Oktober bak uroe Rabu, dan seulanjut jih bak malam nyoe, yaitu acara puncak merupakan dakwah Islamiah. Lôn sangat bangga nyang ka teujalin rasa persatuan dan kesatuan antara perangkat desa, pemuda, dan seluruh warga Desa Geudong Alue nyang ka teujalin hubungan erat, sehingga teulaksanalah acara nyang lagée rupa. Meunyoe tanyoe hana beusatu, han hase tapeubuet. Lôn sibagai keuchik nyoe bangga dari uroe phon geutanyoe Maulid sidroe teuh saboh gampông bak uroe Rabu nyan tanyoe Gampông Geudong Alue Maulid. Alhamdulillah, berkat kerjasama, kekompakan antara perangkat desa dan pemuda, syedara seluruh masyarakat Desa Geudong Alu, alhamdulillah, teulaksana deungon baik acara mulod bak uroe Rabu. Jadi, nyoe meurupakan saboh momen nyang sangat bahagia bagi lôn, karena mulod nyang teulaksanakan deungon jamé nyang meuribée, alhamdulillah, beureukat bantuan seluruh masyarakat teulaksana deungon lancar. Dan lôn sibagai geuchik sangat ucapan terima kasih kepada seluruh masyarakat Desa Geudong Alu dan donatur nyang ka neusumbangkan, baik berupa material dan tenaga. Lôn ucapkan terima kasih kepada Ketua DPRK Kabupaten Bireuen selaku donatur. Selanjutnya, Bapak Zulfikar, SE, MM, anggota DPRK Kabupaten Bireuen. Terima kasih kepada Bapak yang telah menyumbang. Selanjutnya, ucapan terima kasih kepada Bapak Yufaidir, anggota DPRK Kabupaten Bireuen. Selanjutnya kepada Bapak Yusriadi, SH, anggota DPRK Kabupaten Bireuen yang telah menyumbang. Selanjutnya, ucapan terima kasih kepada Tengku Amriadi, anggota DPRK Kabupaten Bireuen. Selanjutnya, ucapan terima kasih kami, perangkat dan masyarakat, kepada Bapak Doktor Purnama Setia Budi, anggota DPRA Aceh. Selanjutnya, ucapan terima kasih kami, masyarakat Desa Geudong Alu dan perangkat, kepada Direktur Cipta Karya Aceh atau yang lebih dikenal Haji Uun. Selanjutnya, ucapan terima kasih kami kepada CV Bina Guna Bireuen yang telah menyumbang dan menyukseskan acara Maulid. Selanjutnya, ucapan terima kasih kepada Bank Aceh Cabang Bireuen selaku donatur acara Maulid dan dakwah. Selanjutnya, ucapan terima kasih kepada RS Avisena Bireuen sebagai donatur. Selanjutnya, ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Gampông Geudong Alu yang ka neusumbang, sehingga dengan sumbangan dan jerih payah masyarakat dan perangkat, alhamdulillah, terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa. Seumoga peue nyang ka neunyumbang teunaga nyoe jeuet keu saboh amalan bagi geutanyoe mandum. Seumoga sumbangan nyoe adalah untuk talaksanakan uroe lahé Nabi, uroe nyang gét. Jadi, seumoga peue nyang ka neuseudeukah nyoe beutambah rezeki dan beujeuet keu ahli syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadi, nyoe bak malam nyoe lôn harab bak aneuk miet dan bak ibu-ibu nyoe gohlom bek acara bek neuwoe lé. Karena nyoe ka troh cita-cita ureuëng droen. Teungku Yusri Putéh dari Pidie ka trok tahadirkan di teungoh-teungoh geutanyoe. Nyoe Teungku lumpoe nyoe Teungku. Treb that ka lumpoe keudroe. Alhamdulillah, kamoe meudoa meunoe bèk na ujeuen malam nyoe. Jadi, cinta masyarakat lôn keu Teungku Yusri Putéh lagèe cinta keu Nabi Muhammad. Alhamdulillah, bak malam nyoe acara beulancar dan sukses. Jadi, ék noe keuh mantong nyang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Mungken na kata-kata lôn nyang kureueng beukeunan, nyoe lôn lakèe meu'ah deungon jaroe dua blah di ateueh jeumala. Lôn akhiri deungon hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.